Cɛ yɛ nyɔk mi nyuɔr yɛ ba yɛ cɔl ciöt ni kun ma̱th yɛn ɛ ti ni an ti ram wä ciöt ɛ wä kän yɔ lo mi ji̱n yuɔr. Ciöt jur la bum kä. La ba tuɔn nhial wen mi kä nyama ri nyɛ kɔŋ luaak, kɔŋ luaak diɛw malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ, a gat det jɔ col. Mal mi gɔaa lɔŋ ci nyuɔr kɛ mal mi gɔaa lɔŋ gat det jɔ, gat damar gat luaak, gat luaak rɔa. Mal mi gɔaa lɔŋ gat luaak rudɛɛl malɛ. Nyama ri Sara, mal mi gɔaa lɔŋ, mal mi di̱i̱t malɛ. Damandan, okay. Kɛ waŋ malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ nya Thomas malɛ, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Nyan Ciɛw Gat Kuɔth mal mi gɔaa lɔŋ, kɛ waŋ again, mal mi di̱i̱t lɔŋ, Nyan Di̱t Lɛw malɛ. Aha, Nyan Di̱t malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ ci nɛ Tai Dɔr, Tai Dɔr Tut. Mal mi gɔaa lɔŋ Tai Man Kuaŋ malɛ, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Ci ni diaal ti kɔn cɛ nɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ nɛr kɛ mal mi di̱i̱t. Mal mi di̱i̱t lɔŋ, lɔŋ. Mi tɛmɛ kä live. Gɔnɔ banɛ gatdan banɛ jɛ support. Kuanɛ gatdan ɛmɛ kuanɛ jɛ support. Ce̱tkɛ mi nan cɛ, ram mi ci show nhiam cɛ jɛ miss. Tɛkɛ riet kɛl mi cɛ lar. Cɛ wee ɣän ɛ ram mi ta̱a̱ kɛ talent. Nhɔk lɔcdɛ jɛ ɣöö dee community Nuäri dee com kɛ dit. Duŋdɛ ɣöö ŋän thilɛ ŋä support. Mi tëëkɛ mi nhɔk wä kä dho̱o̱l ɛmɛ kä di̱i̱t kɔn ɛ latdɛ. Go̱o̱rɛ ji̱ $5. Go̱o̱rɛ ji̱ $2. Go̱o̱rɛ ji̱ $1. Kɛ ɣöö thilɛ tɛm rɛl ɔ gä without $1. So kä yio̱w ɛ ti mi wä kɔn kɔ mat. Tëëkɛ dit kɛl mi a go̱o̱rɛ na. Wä bɛ ka̱m raar before January. Dit ɛmɔ dit dan kɔn Nuäri diaal. Ɛ cɛ lat ɛ ɣöö cäŋ cia yio̱w kɛ rol yɛn walɛ. Derɛ gɔaa puc ɣöö dee tekɛ ram mi derɛ ka̱m raar. So jɛn ɛnan tekɛ ŋa̱ live ɛ täämɛ. Yɛn ɛ ri kɔn ɛ te gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ jɛn tekɛ ŋa̱ live ɛ täämɛ. Yes, dämaari Dɔr Jäl. Dɔr Jäl Cany mal mi gɔaa lɔŋ ci nɛr kɛ malɛ. Nyi Bolok malɛ, mal mi gɔaa nya cuɛŋni, mal mi gɔaa. Wanɛ mɔ tä dämanan. Okaka Gat Wec malɛ. Mal mi di̱i̱t lɔŋ ci nɛr kɛ malɛ. Wec Nɔk malɛ, mal mi di̱i̱t lɔŋ ci nɛr kɛ malɛ. Dam nyi mari nyɛ wec col, mal mi gɔaa ci nɛr kɛ malɛ. Thɔr James malɛ, mal mi di̱i̱t lɔŋ. Yɛn i̱ diaal tɔ̱ tɛ cä nɛn tɔ̱ cä yɛ nɛr kɛ malɛ. Ɛ di̱t ɛ dɔ̱diɛn ɛmɛ nyam mi kɔp play once mɛ ɣöö kän yɔ bä rɔɔdä ga̱a̱r raar. Kɔ yɛn cia yio̱w ŋu. Kɔ ŋän go̱r ni yio̱w. Ta gɔr yio̱w ni lat yio̱w ni yɛ kɔ pay bɛy bɛy di lɔŋ lat ti yɛn cuɔ̱ŋ bä. Yio̱w ca rɔ bar. Yio̱w cikɛ pa̱a̱r ca lat rɔy Kuɔth. Rɔy Kuɔth tekɛ gɔk la bar kɛ rɔ̱diɛn. Kuɛ jɛ yio̱w ca rɔ bar. Josephine mal mi gɔaa lɔŋ ci nɛr kɛ mal nya William mal mi di̱i̱t lɔŋ. Dem, hello. Hello, malɛ mi gɔaa lɔŋ. Tɛkɛ ram mi ci ciöt mi ci ŋä jɔ hello. Tɛkɛ dit mi cɛ la wä kä ŋa̱t kä dee kuay jɛ mi ci la wä ni wä kä bɔw ni. Ci nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ. Martin Gordon malɛ. Mal mi gɔaa lɔŋ. Thank you. I will keep it up. An go̱r wä bia rɔy too. So cɛ bä wɛ ŋän kɛ ruadɛ mi wä kän cɛ ŋä support bä pil buɔt. Then dee gɔaa. Cɛ nɛr kɛ malɛ mi gɔaa lɔŋ dämaari ko̱r muɔc malɛ, mal mi gɔaa lɔŋ. Mal mi di̱i̱t cɛ nɛr.